firasat aja. Sepeda komen firasat. Becek. Di sini becek. Hah? Kapan? Ini lewat mana? Oh. Itu bisa depan. Hah, depan. Bangun. Mana Pak ya? Ya, sana. Ya, terima. Oh, dibongkar. Guys, jalannya dibongkar. Bikin jembatan baru kan. Dengar. Ini Rahong sini nih kiri. Ya.
ketemu Om Jadi tuh Kerahong. Hah? Awal ketemu Kerahong. Kerahong. Nyamper ke tempat saya. Mantap. Harusnya bawa playset nih. Assalamualaikum. Awas, hati-hati. Pelan-pelan Pak Sopir. Ini jos terus cuy. Gila bro. Wajib. Mau kemana Om? Mau jalan aja. Kalau itu bisa Ke sini bisa tembus ke sono jalan raya. jalan raya mana? Jauh. Yang ini ke itu ya? Ke Dago. Dago ya? Oh. Oh, Pasir Mau itu ya? Oh. Kalau yang ini? Oh, ini saya belum pernah. Oh, belum pernah. Ini mentok kan ke tambang itu kan, Tambang ya? tambang pasir. Oh, Buntu ini. Berarti sini ya? Yang Pasir Mau ya? yang oh, Ikutin bekas jalan saya nih. Masanya belum ada yang masuk. oh. Saya dari sana ya. Ya, Siap, siap. makasih ya. Eh, Ayo Om. Wah, kayaknya berat nih jalurnya nih. Ekstrim Om. Iya. Lengket. Lengket ya. Bro. Om. Berat ya? Enggak. Hah?
Di bro. Ya, enteng. Wih. Sini aja, Ku. Alon-alon. Asal kelakon. Lanjutlah. Slow aja. Hah? Ah. Makin tebal, bro. Hah? Iya. Tapi, hah? Mana dalam? Oh iya. Ke atas saya, ke atas. Ke rumput, nah. Makin dalam, aduh. Ternyata masih lumer. Yo.
Salah jalan, bro. Hah? Heh. Hah? Oke, nggak jelas nih jalurnya. Terus hah? Gas. Mantap jalurnya. Apaan tuh? Akar. Hah? Oke. Dia digas, kita digoes, bro. Hah? Kanan kah? Keenakan gas.
sebelumnya kita lewat sini dari bawah, sekarang kita balik dari atas menuju ke bawah, dari hutan sawit kita melalui jalur motocross. Misi Om. Alhamdulillah nyampe sini kita. Wes, nyebros ya. Assalamualaikum. Punten, punten. Mulai kering jalurnya yang di sini. Mungkin hujannya tidak terlalu banyak. Terus oh, yang ke atas itu loh. Terus balik lagi kita. Terus kita ke mana nih? Kita terus. Lurus ya? Kayaknya terus. Apa iya? Wah, mendingan lewat sini dah. Makin hancur nih dia jalur. Wih, kayak mobil off-road deh lewat sini. Sampai kita. Sampai mana aku nggak tahu. Makin kacau, Hu. Jalurnya, Hu.
Macet Hu. Ini jalur yang dari tadi ke atas, di atas. Oke, kita lewat sini. Kemana berarti? Lurus ya? Oh iya, kita harusnya main ke sini ya. Muter dong ya kita. Buset dah, kita sampai sana kemarin. Mantap. Gimana Hu? Kita tipis aja. Tipis lah. Nggak usah tebel-tebel. Nggak usah tebel-tebel, Tanahnya ada yang tebel. bannya udah cukup tebel. Gitu guys. Di depan udah danau Pasir Maung. Jadi mendekati ke Gunung Dago, sekitar sana Gunung Dago. Kita ada motocross yang lagi tanjakan Nuna Maya. Oke guys, kita lanjut lagi. Gimana? Sampai merah suhu. Kita ngeres di Pasir Maung aja ya. Oke, lanjut. Mau nyebrang danaunya, Ra? Oke, nyebrang dong. Oke, sampai ketemu lagi. Nanti saya review danau Pasir Maung itu seperti apa, masuk tiketnya berapa, pemandangannya kayak apa, fasilitasnya ada apa aja di sana. Oke, lanjut guys. Wow. Pasir Maung tuh. Biar aman. Iya, iya. Pak. Punten Pak. Kok ke situ lagi, Mas? Oh. Motor kita bro. Hah? Habis tenaga. Alhamdulillah. Ini nggak bisa naik, Hmm? Nggak bisa naik. Nggak usah. Wah, kacau loh. Kacau. Jadi ketika lelah, apapun dibodoh amatin. Alhamdulillah, untung ada pohon. Satu, dua. Aku udah keluar loh tadi. Oke, Sampai perempatan itu.
lagi aku. Firasat aja. Sepeda kok main pirasat. Mau ketemu teman gitu rasanya. Let's go lanjut guys. Bismillahirrahmanirrahim. Depan udah Danau Pasir Maung. Kita lihat situasinya mau ngeres atau enggak. Tadinya kan mau nge-review tempat itu ya. Alhamdulillah nyampe dia. Tadi ngeresnya sini aja nih adem, aduh. Ampun dah, Ini mantep ini. Oh, ya. Iya, leyeh Kang. Hah? Horono. Kok sepi ya, tumben? Ya emang sih. Enggak, iya, ayo maksudnya mana di mana anak kamu bisa. Oh, nembusnya sini toh. Lumayan juga motongnya, Hu. Jauh juga motongnya. Nah. Kali. Ya kali. Hah? Angin bro. Ya, hujan. Kita hah? Terus. Kok kita kesini ya? Kita aja kanan. Iya ke kanan, kalau ke kanan ke Umi. Iya. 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 Mau ke Umi. Iya. Oh, tak kirain mau turun ke sana. Jadi sana keluarnya mana? Keluarnya ini tempatku di Saok. Mau. Ya iya. Di sana ke Umi ke Lanut. Lewat situ aja. Lanut. Nah, Lanut. iya. Alhamdulillah udah nyampe kita di Taman Kota Jeletreng. Nggak tahu kenapa nih
konbloknya rusak mulu.
Kenapa nih? Konbloknya rusak mulu.
Oh.